ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯍꯣꯖꯥꯏ ꯃꯧꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯝ ꯁ꯭ꯄꯦꯟ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯃꯗꯣ ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯩ ꯁꯨꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯔꯣ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯐꯨꯛꯇꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒꯤ ꯐꯥꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯊꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯛꯇꯠꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯣꯔꯦ ꯁꯦ ꯇꯨ ꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯥ ꯂꯩꯈꯣꯝꯒ ꯇꯩꯔꯤꯌꯦ ꯁꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯨ ꯐꯥꯔꯃꯔ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯨ ꯃꯃꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯀꯣꯏꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯋꯥ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯇꯨ ꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ ꯁꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅ 시부 끼지 그이노라 시부나 너 시부 우드리 봐봐 끼리다 마 hajik potommi adu yengsiko pung ani dainina aina hojik pung mari makhai tare hel haigidra adu hojik pung manga tare hojik pung ma yengko pungje tu pung manga henjele aina thonau je lonjan biriba thonau dagi sound yam lakpado na ma tumbada kaayeba adudagi mong ni mana sanari se makhaji da ingmane ma nungai on sanari ba se adu de lepo amta lelep lelep kai wakhan khalino na kupam gaje go amu kunda gare nungai bra ing lauraga oh hey makhada hawgala me adugo hipthagriba sanaba warabaye nang mamana sanaba warabaye kumo che somda kumo sina mo army training la army training horo army training horo 나 이러봐. 이러.
한거 이러 이러 펜신 빠이로 또 이러 시다 이러 또 đây mà này cái chẳng như mà nào mày 아빠 방드라가 cũng thành cái này cũng thành cái này chẳng khi nó cũng thành cái này thì không sẽ cũng thành cái tôi 아이고 이야 자, 좀 통시세. Tha bung ton na pwede na hong lay jada bani na papidak na pore ka se tum tho tum gare mane phajaba isaida tum gare ma tum Oh babu, kaidaurino babu? Oi, nang kadai no? Rengo sida. Chaura tomba. Siwa chaura tombra. Mobile ni hadi oh. Mobile ni hadi. Mobile ni hadi. Nang video na may kamera man ako do kalay do. Se 산으로 마 보이네 칼리네 연대만 나타라가 마 합살리바 드럼다 아두두기 마마나 텔라우는 풀 마 까빠 스타일도 아이나 뭐 까빠나 아이나 락나리바 닝장 나 까플레마 Chinglen babu tungre haji ngai tawme ngak sanabagi di sanagena gari sida hapsalaga ma gai sanarame lama haji tungre ngai tungre haji mi me akana chilli aina saisida khojule kham ka kai mai thabagi thambane aina Kangsi ena khojule kham adagi ki kamyam thadok pagi yubi maku ka adubu mana kai daure loi che khaira sanari hojik oi chingre khoi thabak tu urba
ꯖꯔ ꯖꯔ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯅꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯅꯨ ꯁꯦ ꯂꯥꯛ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯕꯥꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯦ ꯇꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯀꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯥꯏꯝꯁꯀ ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯁ꯭ꯀꯤꯞ ꯇꯧꯐꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯇꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯤꯗꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯒ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯨ 12:10 ꯆꯠꯇꯣꯔꯦ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯥꯏꯝꯁ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯦ ꯍꯤꯔꯣ